Regardez et écoutez ensuite pour diagnostiquer un stridor. Un stridor est un bruit rauque qui se produit lorsque l'enfant inspire. Il fait ce bruit. Repérez quand l'enfant inspire. Ensuite, puisque ce bruit peut être difficile à percevoir, écoutez s'il y a un stridor en plaçant votre oreille tout près de la bouche de l'enfant. Inspiration. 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 Cet enfant fait un bruit rauque à l'inspiration. Cet enfant a un stridor. Si un enfant calme a un stridor, il court le risque mortel d'une obstruction de ses voies respiratoires. Parfois, vous entendrez un bruit mouillé si le nez est bouché. Nettoyez le nez et écoutez à nouveau. Ou s'il se peut que vous entendiez d'autres bruits lorsque l'enfant expire, comme un sifflement. Il ne s'agit pas d'un stridor. Souvent, un enfant qui n'est pas très malade peut avoir un stridor uniquement quand il pleure ou qu'il est mécontent. Vous devez donc rechercher et écouter pour être sûr qu'il y a un stridor uniquement lorsqu'il est calme. Ainsi s'achève cette évaluation pour la toux et les difficultés respiratoires.